Эпир пӗр-пӗрне вӑй-хал сунса Турӑ пулӑштӑр, Турӑ патӑр тетпӗр. Пире пысӑк хуйхӑ килсе ҫапсан та Турӑран пулӑшу ыйтатпӑр. Турра эпир ялан аса илетпӗр, анчах пирӗнчен чылайӑшӗ тӗнпе ҫыхӑннӑ нумай пулӑма ӑнланмасть. Ҫав пӗлменлӗхе пӗтерме наци телевиденийӗ «Пехил» программа хатӗрлет. Ӑна эфира кӑлармашкӑн Гурий Архимандрит пулӑшса пырать. Сывлӑх сунатӑп пурне те. Хальхи вӑхӑтра аслӑ типӗ пырать. Ӑна тепӗр майлӑ Мӑнкун типпи теҫҫӗ. Турӑ патне выртакан ҫула вӑл еплерех майпа такӑрлатма май парать-ши? Типӗ тытнин тӗллевӗ мӗнре? Ҫакӑн пирки пире тӗплӗнрех Гурий атте ӑнлантарса парать. Сывлӑх сунатӑп пурсӑра та. Типӗпе, аслӑ типӗпе саламлатӑп. Эпир ҫак типпе кӗриччен малтан хамӑра хатӗрлерӗмӗр. Чӑнах та, Мӑнкун типпи пурте калаҫҫӗ ӗнтӗ, йывӑртарах. Мӗншӗн йывӑртарах-ха? Хӗлле пирки анчах мар, тата хамӑра пӗртак хӗстернипе те. Типтатасси вӑл хамӑра тӗрӗслесси, хамӑра хӗстересси. Савӑнӑҫ пӗртак пӗтсе пырать темелле ӗнтӗ. Кӗтепӗр аслӑ пысӑк савӑнӑҫа, аслӑ Мӑнкуна. Ҫавӑнпа чиркӳ ҫак аслӑ тӗпе кӗриччен виҫ эрне пире хатӗрлет. Малтанхи эрне эпир Итлерӗмӗр ӗнтӗ Мытарпа Фарисей ҫинчен Евангели ҫинче мӗнле ҫырса панӑ. Мӑнкӑмӑллӑ, тепри йӑваш пулни. Кайран вара аскӑн ывӑл ачамлӗ ашшӗн пурлӑхне илсе кайса салатса пӗтернӗ ҫинчен илтрӗмӗр. Кайран вара тепӗр эрне вырна вырӑсла масленица тепӗр, ҫӑварне тепӗр чӑвашла ӗнтӗ. Ҫав эрне вара аслӑ суд ячӗпе пулчӗ. Апат-ҫимӗҫ сахал чӑнахах шик часалать, анчах та чӗре тен тасалмасть пуль. Чӗрене, чуна теприн те тасатма пирӗн хамӑра пӗртак йӑвашлатмалла, шухӑшсене пуҫтармалла, куҫсене пӗртак ытлашши сапаламалла мар, хӑлхасене пӗртак хупламалла, алсене пӗртак ирӗке ямалла мар е урасене савӑнӑҫлӑ пӳртсем патне кайма чармалла. Ҫавӑн пек тип тытни пулать. Чӑнах та тип тытасси вӑл апат-ҫимӗҫӗнчен анчах мар. Тӗрӗссипе каласан, тип тытасси вӑл мӗнле каламалла ӗнтӗ, пӗртак апат ҫимесӗр, шыв ӗҫмесӗр пурӑнасси кунӗпе. Нумайӑшӗ пӗлеҫҫӗ, ҫын ӗҫмесӗр виҫӗ кун пурӑнма пултарать. Ҫавӑнпа монастырьсенче 5 кун ҫавӑн пек апат ҫимесӗр хӑшсем пурӑнаҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш кун шыв ӗҫме пуҫлаҫҫӗ ҫавӑн пеккисем, монахсем пур. Пурнӑҫра мӗнле калатпӑр, килте пурӑнакансем, халӑх хушшинче пурӑнакансем хушшинче ҫамрӑк ҫынсем те пур, вӗсем те ҫавӑн пек хӑйсене хӗстерсе пурӑнаҫҫӗ, апат ҫимесӗр виҫ-тӑват кун пурӑнаҫҫӗ. Вара чӑнах та ҫавӑн пек пурӑнсан ҫӑмӑллӑх туйӑнса каять. Малтан апат ҫимесӗр пурӑнакансен тунтикун ҫӑмӑл. Ытлари тепӗр кун вара ытлари кун, эпир пуҫлатпӑр тунтикун-ҫке, вара тепӗр кун пӗртак йывӑртарах пулать. Кам хатӗрленмен, кам Турӑран пулӑшу ыйтман, эпир типӗ тытатпӑр Турӑшӑн, Турӑ ячӗпе. Ҫавӑнпа вырсарни кун типе кӗреччен пулать каҫару йӗрки кӗлли, вырӑсла чин прощение тетпӗр. Ҫавӑн кун эпир пӗрне-пӗринчен каҫару ыйтатпӑр, пачӑшкӑсенчен тата пачӑшкӑсенчен пиллӗх илетпӗр типӗ тытма, типпе кӗме, аслӑ типпе кӗме. Вара пиллӗхӗсен нумайӑшӗ калаҫҫӗ, питӗ ҫӑмӑл типпе тытма теҫҫӗ. Чӑнах та, Турӑпе айчӗпе Турӑ пӗлесен ҫӑмӑл типӗ тытма чӑнах та. Мӗн вӑл Христоспа пӗрлешесси тата Турра ӑша хывасси? Эпӗ ӑна пӗчӗкренпех астӑватӑп. Мана хама вӗрентмен пулсан та халӗ вӗреннӗ ӗнтӗ, пӑртак пӗлеп ӗнтӗ. Манӑн аппа пурччӗ. Вӑл 5 ҫухрӑм. хулана чиркӗв кайса тип тытса хатӗрленетчӗ. Ирте катчӗ те каҫпала тин килетчӗ. Пӗр эрне, халь вот ҫынсем ҫемӗк калаҫҫӗ, сӑпасӑмӗн виҫе кун тытмалла типӗ теҫҫӗ. А вӑл пирӗн аппа ҫавӑн пек тӑватчӗ пӗр эрне. Вара шӑматкун е вырсарни кун сыпатчӗ Турӑн ӳчӗпе Вӑл Христоспа пӗрлешесси хамӑрӑн ӑша тасатса, кӗлтуса ҫылӑхсенчен каҫарӑнса Турӑ умӗнче пачӑшкӑ урлӑ Турӑн ӳчӗпе енне выҫварла ӑша илесси вара Христоса ӑша илесси, Христоспа пӗрлешесси. Ӑна халӑхра сыпни теҫҫӗ ӗнтӗ. Эпир ӑна чӑнах та ҫын пек сыпни тепӗр, сыпаппӑр тепӗр, Турӑн ӳчӗпе юнне. Ҫулталӑкра каларӑм те тӑватӑ типӗ пур аслӑ пысӑк типӗсем, вӑрӑм типӗсем 40 кун, Раштавӑмӗн, Мӑнкунӑмӗн тата апостолсен типпи, Турамӑшӗн вилни типпи пур икӗ эрне. Ҫав ҫулталӑкра тӑватӑ хут сыпма пилленӗччӗ пире аттесем хӑҫан каласа хӑварнӑ аслӑ аттесем. Ҫавӑн пек тусан аван, анчах та хальхи ӗмӗре пӗлетӗр ӗнтӗ, хальхи пурнӑҫра питӗ йывӑрланса ҫитрӗмӗр темелле. Ирӗк пулсан та пирӗн, пирӗн пурнӑҫсем улшӑнса-улшӑнса пыраҫҫӗ, ҫавӑнпа нумай тапӑнаҫҫӗ усалсем. Ҫавӑнпа усалсенчен хӑтӑлас тесен Христоспа пӗрлешмелле. Ҫавӑнпа час-часах пӗрлешсен, сыпсассӑн аван пулатчӗ, чӑнах та. Ӑна сыпма мӗнле хатӗрленмелле вот ахаль ҫынсен? Вот эпир ҫак аслӑ тӳпере апат кӗлли кашни кун тумастпӑр. Аслӑ тӳпере шӑматкунпа вырсарни кун анчах апат кӗлли пулать. Ҫавӑнпа эрнипе типӗ тытса хатӗрленсе шӑматкун эпир сыпма пултаратпӑр е вырсарни кун мӗнле пирӗн вӑхӑт пулать. Тата кашни Мӑнкуна ӗҫличчен шӑматкунсӑрни кун. Тата эрне варринче малтан хатӗрлесе хунӑ апат кӗлесен йӗрки пур. Ҫавӑнта юнкунпа эрнекун та сыпма пултараҫҫӗ. Унсем чирлӗ ҫынсем валли ҫав малтан хатӗрлесе хунӑ апат кӗллесен йӗрки те пӗр ӗнтӗ. Ҫавӑнта кам мӗнле калатпӑр, чирлӗ, вӑй-хӑват ҫук, типӗ тытма пултараймаҫҫӗ е каларӑм выҫӑ пурӑнма пултараймаҫҫӗ нумай, е ҫӑкӑрпа шывпа анчах пурӑнма пултараймаҫҫӗ, е тата тепӗр ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ, конӗн ҫӗрӗн йывӑр ӗҫре. Йывӑр ӗҫре пур. Вӗсем вара юнкунпа е эрнекун сыпма пултараҫҫӗ кашни эрнере. Вара кайран, тен, ҫӑмӑллатма пултараҫҫӗ. Чӑнах тепӗр пӗрремӗш эрнере типӗ ҫу та ҫиместпӗр. Ҫавӑн пек пиллӗк кун. Кайранхи эрнесенче вара типӗ ҫу та ҫиме пултаратпӑр. Анчах та вӑл кашни ҫын хӑйӗн вӑй-хӑвачӗнчен килет. Кам мӗн чухлӗ вӑй тытать, мӗн чухлӗ камӑн вӑй-хӑват пур, ҫавӑн чухлӗ типӗ тытма тӑрӑшать. Кашни ҫын хӑйӗн ирӗкӗ пур. Мӗн чул вӑл типӗ тытасшӑн Турӑшӑн мӗн чухлӗ вӑй ҫитет. Анчах та ытларах типӗ тытма кирлӗ мар. Вӑл пире сиен тума пултарать. Ытлашши е сахал тытни те сиенне пулма пултарать. Кам? Виҫеллӗ пулмалла пулсан. Тӗрӗс калатӑр. Чӑнах та, пур енчен те пурнӑҫра виҫеллӗ пулмалла. Ытлашши тӗп тӗне пире мӑнкӑмӑллӑха вӗрентме пултарать. Эпир мӑнкӑмӑлланса кайма пултаратпӑр. Вӑл тура юрӑхлӑ мар. Сахал тытсан пирӗн ӳт выляма пуҫлать. Типӗ вӑхӑтӗнче мӗн тума юрамасть? Калӑпӑр, эпӗ ӑнланнӑ тӑрӑх, савӑнӑҫлӑ вӑйӑ-кулӑсенче, мероприятисенче хутшӑнмасран пӑрӑнмалла ӗнтӗ ҫапла-и? Ҫемье каларӑм те, типӗре куҫсене пӑртак сыхламалла, хухасене хупламалла, алсене чӑрмалла, урасене чармалла ҫын пек савӑнӑҫлӑ пухусене кайма, савӑнӑҫлӑ. Йӗри-тавра вырӑнсене кайма. Эп пӗлнӗ тӑрӑх, калӑпӑр, Раҫҫейре революциччен Аслӑ типӗ вӑхӑтӗнче театрсем те хупӑннӑ теҫҫӗ. Чӑнах та, ӗлӗк-авал пирӗн пулнӑ ҫын пек йӗркесем. Халӗ те ҫавӑн пирки ҫыраҫҫӗ. Анчах та вӗсене чӑн тӗне ӗненекенсем тытса пыраҫҫӗ. Кам вара килте телевизор та пӑхмасть, интернет та уҫмасть, компьютерне те пӑхмасть. Кашни кун вулама тӑрӑшаҫҫӗ Турӑ сӑмахне. Ҫак аслӑ тӳпере кашни кун чиркӳре псалтир, тен, виҫӗ кафизма вулама пуҫлаҫҫӗ. Малтан икӗ кафизм вулан пулсан, халь вара ирхине тепӗрӗнтерхи кӗлӗре кашни сехетре сехет кӗллисем пур. Унта тоже псаломсем вулама тӑрӑшаҫҫӗ нумайрах. Ҫак иккӗмӗш эрнере пуҫласа Мӑнкуна ҫитиччен кашни кун ирхине хуласенче ӗнтӗ кам чиркӗве кӗрет, чиркӳсем уҫҫӗ, таса сӑмах, чӗрӗ сӑмах, савӑнӑҫлӑ сӑмах, Евангели тетпӗр. Ҫана вулама пуҫлаҫҫӗ пачӑшкӑсем кашни кун, шӑматкунсӑр, вырсарникунсӑр ӗнтӗ. Вырсарникун шӑматкун вуламаҫҫӗ. Вӗсен хӑйсен йӗрки унта пур. Ҫавӑнпа вӑрӑм-вӑрӑм кӗлӗ йӗркесем пыраҫҫӗ. Чӑнах та пурте ӑна чӑтса ирттереймеҫҫӗ. Ҫавӑнпа каларӑм ӗнтӗ, кам мӗн чухлӗ вӑй пур, ҫавӑн чухлӗ хӑйсене пӗртак шутласа тӗрӗс тытса пымалла. Типӗ тытма пуҫлани истори мӗнле вӑл, хӑҫан пуҫланса кайнӑ? Типӗ тытасси ӑна ӗлӗк-авалах авалхи кӗнекесенче ҫырса хӑварнӑ, типӗ тытнӑ унта Моисей Синай тӑвӗ Турӑ законӗ иличчен 40 кун, 40 ҫӗр унта пурӑннӑ тип тытса. Кайран пире тӗслӗх кӑтартнӑ хӑй Турӑ ывӑлӗ Христос. Вӑл шыва кӗрсен Иордан шывӗнче пушхире тӳрех кайнӑ, унта вара чӗрчунсемпе пурӑннӑ 40 кун та ҫӗр те ҫырса хӑварнӑ ӗҫмесӗр-ҫимесӗр пурӑннӑ тенӗ. Вӑт ҫавна эпир аса илсе эпир те 40 кун ҫын пек типӗ тытатпӑр. Вӑл хӑҫан йӑлана кӗрсе кайнине пӗлнӗ тӑрӑх вӗт-ха Христос вилнӗ хыҫҫӑн та ҫав йӑла-йӗрке тӳрех йӗркеленсе ҫитеймен вӑл. Тӗрӗс калатӑр, чӑнах та Христос вӗт-ха таса сӑмахра каланӑ фарисейсене кӗнекеҫӗсене эсӗр типӗ тытатӑр тесе. Вӗсем типӗ тытнӑ чӑнах та. Анчах та чӑн типӗ тытма кайран вара Христос вилсен, чӗрӗлсе тӑрсан пуҫланӑ апостолсем, уна ӗненекенсем тӗрӗс йӗркелесе янӑ вара тӑваттӑмӗш ӗмӗрсем иртсен. Малтан виҫке тӑваттӑмӗш ӗмӗр ӗҫтиччен Христоса ӗненекенсене хӑваланӑ, хӗстернӗ. Вӗсем вӑрттӑн пуҫтарӑнса ҫӗрле ҫӗр шӑтӑкӗсенче пуҫтарӑнса кӗлтунӑ. Кашни кун вӗсем хӑйсене тытса кайса кӗтсе пурӑннӑ, хӑранӑ. Христоса ӗненсе унран уйрӑлма хӑранӑ, вӗсем ҫӑлӑнма тӑрӑшнӑ, ҫавӑнпа кашни каҫ ҫӗрле пухӑнса тав туса апат кӗлли ҫӗрле тунӑ. Вӗсем вара ун чухне тӑваттӑмӗш ӗмӗр ӗҫтечченех сыпма тӑрӑшнӑ ҫӗрле. Мӗншӗн тесен ирхине тухсан вӗсене тытса кайма пултарнӑ е тӗрмене, е вӗлерме. Ҫавӑнпа вӗсем питӗ хӑватлӑ ун чухне пулнӑ, тӗлӗнмелле ӗҫсем тума пултарнӑ. Кайран вара пире ирӗк парсан тӑваттӑмӗш ӗмӗрте Христоса ӗненекенсене пӗртак вара мӗнле кӑмӑла ҫӑмӑлланса кайнӑ пирки эпир вара пӗртак хамӑр-хамӑр ирӗке яма та пуҫланӑ. Ҫав хыҫҫӑн вара йӗркелесе янӑ мӗн чухлӗ типӗ тытмаллине. Ӑна вара веҫех пирӗн чиркӳвӗн календарӗсенче ҫырса хӑварнӑ. Анчах та унта питӗ нумай ҫырнӑ монахсем валли, монастырьсем валли. Календарь ҫинче ҫынсем вулаҫ те, ҫавӑн пек типӗ тытмалла теҫҫӗ, пӗрне-пӗри каласа параҫҫӗ, ҫавӑн чухне ҫу ҫимелле мар, ҫавӑн чухне пулӑ ҫимелле мар теҫҫӗ. Чӑнах та вӑл. Тепре калап ӗнтӗ, монахсем валли вӑл. Пире валли мар, тӗнчере пурӑнакан ҫынсем валли мар, тӗнче теп те вырӑсла мир тепӗр-ҫке, или вырӑсла светский тепӗр. Монастырьте пурӑнман ҫынсем валли мар вӑл ҫав календарьсенче ҫырни. Ҫавӑнпа ӑна тӗрӗслеме юрать ӗнтӗ хамӑра, хамӑр пултараппӑр тесе, анчах та ӑна тытас тесен пачӑшкӑпа калаҫмалла. Пачӑшкӑран ыйтса тӗпчемелле. Йӑли-йӗркине пӗлмелле. Пачӑшкӑпа тӗплесе каласа памалла, мӗн чухлӗ вӑй пур, мӗн чухлӗ пачӑшка сана пиллет. Ҫавӑн чухлӗ тип тытма усӑллӑ пулни питӗ аван Турӑ умӗнче. Хамӑр ирӗкпе тип тытни вӑл усӑллӑ мар. Хамӑрах мар пӑсни анчах усал туни пулать. Ҫав Тӑваттӑмӗш ӗмӗр хыҫҫӑн вара пуҫланӑ ҫын пек йӗркене кӗме, хӑҫан типӗ тытассине, хӑш вӑхӑтра, Мӑнкун умӗн, Раштав умӗн, вот тата каларӑм апостолсен типпи те пӗр, Турамӑшӗн ҫывӑрса кайни вилнӗ те пӗр ӗнтӗ типпи пур. Чӑвашсем хӑҫан пуҫланӑ типӗ тытма? Ун пирки ӗнтӗ калама пултараймас ӗнтӗ. Чӑвашсем ӗнтӗ тӗне кӗрсенех тип тытма пуҫланӑ ӗнтӗ. Виҫ-ха Христос ӗненекенсем вӗсем ӗҫе юрататса, Христоса юратса типӗ тытаҫҫӗ, Христосшӑн типӗ тытаҫҫӗ. Эпир вӗт-ха пӗрне-пӗре юратмалла, пӗрне-пӗре юратса Христоса юрататпӑр. Ҫавӑнпа вара Христоса юрататпӑр пулсан типпине те тытатпӑр. Вот халӗ пӗр ӗнтӗ ҫичӗ эрне те пӗр Мӑнкуна кӗтсе илме хатӗрленетпӗр типӗ тытса. Кашни эрнен хӑйӗн тата ячӗ пул каларӑм ӗнтӗ. Типе кӗриччен виҫ эрне хӑйсен ячӗсем пулса Мытар фарисейӗн, Аскӑначан пулӑтнисен те пӗр аслӑ хӑрушӑ судӗн ҫав ҫӑварни эрне те пӗр пӗрремӗш эрне, иккӗмӗш эрне, виҫҫӗмӗш эрне унта вара хӗрессе пуҫҫапасси эрне пырать. Каран вара унта Мӑнкун умӗн вырӑсла Страстная те пӗр Христос, ага, Страстная неделя. Куҫармалла мӗнле чӑвашла? Тертленни Христос пирӗншӗн. Тертленӳ эрни пулин те вӑл. Тертленӳ эрни темелле ӗнтӗ. Мӗнпе ҫыхӑннӑ ҫав тертленӳ эрни? Пӗрремӗш эрнене пӗр тата вырӑсла чистый, таса эрне тепӗр. Унта вара Мӑнкун умӗн тертленӳ эрни ҫав. Ун чухне вара Пӗрремӗш виҫӗ кун вара, чӑнах та, пӗрремӗшӗнни пекех ним те ҫиместпӗр, камшӑн тата ӗҫмеҫҫӗ те. Е ҫӑкӑрпа шыв анчах ҫемеҫҫисем. Юнкун вара каҫхине сӑпас умӗн Кӗҫнерни кун умӗн вӑрӑм кӗлӗ пулать. Ун чухне хатӗрленетпӗр. Кӗҫнерни кун валли кӗҫнерни кун пысӑк апат кӗлли Христос хӑй апостолсене пуҫтарса хӑйӗн ӳчӗне вакласа пани аса илеп, панине аса илетпӗр. Аслӑ кӗҫнерни кун тепӗр ӗнтӗ тертленнӗ Кӗҫнерни кун аслӑ апат йӗрки. Каҫхине вара кӗҫнерни кун каҫпала 12 Евангели тепӗр вулатпӑр, ҫавна вуланӑ итлетпӗр. Ҫав йӗрке тата пур вӑрӑм кӗлӗсем пулаҫҫӗ ун чухне юрӑсем те пӗртак тӗлӗнмелле мӗнле камалла йӑвашланма пӗртак хамӑра хамӑр йӑпатма, чуна макӑрма тенӗ пекех калама пулать ӗнтӗ. Лекнӗ макӑрма пирӗн хамӑр ҫылӑш анчах юрать, ахаль макӑрма кирлӗ мар. Ҫавӑн пек тӗлӗнмелле юрӑсем ҫак аслӑ тӳпере ытларах ҫав Христос тӗртленнӗ эрнесенче тӗлӗнмелле сӑмахсем, юрӑ сӑмахӗсем питӗ чӗрене йӑпатса яраҫҫӗ, ҫемҫетсе яраҫҫӗ. Эрнекун чиркӳ варрине Христос ӳчӗн ӳкерчӗкне плащаница тепӗр. Эс тухиччен ҫиместпӗр те ӗҫместпӗр те. Вырӑсла строгий пост тепӗр ӗнтӗ. Питӗ хамӑра тытасси хӑватлӑ. Ун чухне вара каллех вара пӗр ҫӗрлехи. Кӗлеркине хатӗрленетпӗр. Вара шӑматкуна хирӗҫ Турӑн ӳчӗпе юнне сыпакансем те пулаҫҫӗ. Ҫӗрле пытарни Турӑн ӳчне, Христосӑн ӳтне йӗрке, кӗлӗ йӗрки пырать. Ҫавна хатӗрленсе вара шӑматкуна ирхине хирӗҫ апат кӗлли тата пулать. Ун ҫине те эпир Христос тупӑкра выртнине аса илсе кӗлтӑватпӑр пытарнӑ хыҫҫӑн. Вара кайран те ҫав шӑматкун ирхине вара ҫӗрле хыҫҫӑн ҫӗрле пытарни кӗлӗ вӗҫленсен апат кӗлӗ пуҫланать, сехет кӗлӗсем малтан. Вара шурӑ тумтирсем улӑштаратпӑр. Вара пин мӗнле камалла Мӑнкуна кӗтсе илме хатӗрленетпӗр ҫав шӑматкун, Мӑнкун умӗн. Вара кайран кӑнтӑрла ӗнтӗ канатпӑр е халӑх пӗлнӗ майпа эсӗ килеҫҫӗ Мӑнкун валли хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫсене калатпӑр ӗнтӗ ҫӑмартасем, тӑпӑҫран тунӑ кулич тӗпӗр, Пасха тӗпӗр. Вӑт вара шӑматкун Мӑнкун умӗн кӗлтуса шывпа сапса тасататпӑр. Кайран вара ҫӗрле ӗнтӗ Мӑнкуна кӗтсе Вӑл малтан ун пек пулман те, кайран вара ҫав тӑваттӑмӗш ӗмӗрсем иртсен ҫӗмӗк йӗркене кӗрсе кайнӑ, ҫӗмӗкӗ вара ҫав йӗркепе ку таранччен пурӑнатпӑр улӑштармасӑр. Тата Аслӑ типӗ вӑхӑтӗнче пӑнлан тӑрӑх калӑпӑр венчет тӑма юрамасть. Чӑнах та, эпир уже Аслӑ типе кӗреччен ҫӑварни эрнинчех вара венчет тумастпӑр. Чӑнах та Мӑнкун иртсе тепӗр эрнере апостол Фома тепӗр ҫав вырсарни кун тепӗр эрнере Мӑнкун иртсен ҫавӑнтан тин пуҫлап венчет тума. Ҫавӑнпа пирӗн йӗрке ҫам пек аслӑ тӳпере ытти типӗсенче те венчет тумаҫҫӗ, пӗрлешмеҫҫӗ. Ача ютхма юрать-и? Аслӑ тӳпере те, урӑх типӗсенче те кашни кун та ачасене тӗне кӗртетпӗр, пысӑккисене те, пӗчӗккисене те. Ҫавӑнпа унтан чарулӑх ҫук. Нумайӑшӗ ыйтаҫҫӗ, мӗнле кӗлтумалла теҫҫӗ. Нумайӑшӗ пӗлмеҫҫӗ. Калаҫҫӗ вӗт-ха тасаттесем, кам кӗлтума пӗлмест, ик сӑмахпа анчах кӗлтумалла теҫҫӗ. Вӑл «Эй, Турӑ ҫырлах», вырӑсла «Господи помилуй» тетпӗр-ҫке. Пирӗн чӑвашла виҫпа пулать пулин те «Эй, Турӑ ҫырлах». Вот ҫавӑн пек кӗлтусан кунӗнче кӑнтӑрла пӗр-иккӗ виҫҫӗ аса илсен те эпир Турӑн ырӑлӑхӗнчен юлмастпӑр. Ҫавӑнпа ытларах аслӑ тӳпере ҫавӑн пек аса илме тӑрӑшӑр, эй Турӑ ҫырлах, е Турӑ пулӑш, е тата питӗ аванччӗ килтен тухсассӑн ҫул ҫине хӗрес хывсан Турӑ пилле тесен вӑт ҫав пирӗн пурнӑҫра питӗ кирлӗ Турӑ пире пулӑш, ик-виҫ сӑмах анчах вӗт-ха. Ҫавна пӗр вӗренсессӗн, вӗренсе ҫитсен вара пире Турӑ типӗ тытма та пулӑшать. Ҫав ик сӑмах вӑл питӗ асамлӑ сӑмахсем. Эй Турӑ ҫырлах, эй Турӑ пулӑш, Турӑ ӑс пар, Турӑ пилле. Ҫавӑн пек эп каласа хӑварасшӑн. Аслӑ тӳпере анчах мар, кайран та ҫавӑн пек хамӑра вӗрентсессӗн пирӗн вӑл юнна та кӗрсе юлать. Эпир вара хамӑр ачасене ҫавӑн пек пама пултаратпӑр хамӑр юн урлӑ. Пуҫра пирӗн пымай вӑл ҫаврӑнса ҫӳреме пултарать. Пирӗн хӑй чӗлхе хӑех калама пуҫлать хамӑра ҫавӑн пек вӗрентсессӗн. Юрӗ. Тавтапуҫ ӑшпиллӗ, питӗ кӑмӑллӑ калаҫушӑн курет те. Сирӗнпе пӗр ҫакӑнпа сывпуллашатпӑр, тепре тӗл пуличчен.